Phaidi hinkhe friends song, chwng tini nailainai, kaisa private job no hinwi mano friends song. Madhyamik pass hinkhe apply khai mannai. Hinkhe chwng phaidi details bai nailainai friends song. Omo hinkhe chini je employment exchange card ba Model Career Center ni bisingtwi o job interview najaknai friends song. Je chwng job fair nago, a job fair nanai rokno obono bo direct interview khlai nanai friends song, job fair hai kheno. Bo jaga nanai friends song, omo wngkha North Tripura o nanai, Dharmanagar o, tei Agartala West Tripura o nanai, tei Ambassa Dhalai Tripura o nanai. Kintu friends song, norok jotono apply khai mannai, kintu norok o jaga o thangwi apply ma khainai ta. Hingke chwng puila nani lainai friends song, puila tongo chini Model Career Center Dharmanagar, District Employment Exchange North Tripura. Naro North Tripura ni je District Office Dharmanagar o, Model Career Center o interview najaknai. O jaga tamo tamo post tong, aborok chwng nani lainai, qualification rok bo swnamnai friends song. O jaga tongo puila, omo interview najaknai puila friends song, interview najaknai o 24 tarikh o, chini 24 tarikh February o norok thangwi direct interview ma rwnai 11 ta ni simi. O je company ni bumung wngkha hinkhe Kachina Home Maker Pvt Limited hinwi tongo friends song, kaisa company. O jaga sale marketing ni bagwi o job wngnai. Oboni job posting hingka hingke bo jaga job ma khlainai hingke Dharmanagar o friends song. Beton hingke 9250 taka. Oro vacancy tongo 20 ta friends song. Qualification hingke madhyamik pass. Preference mana bagwi hingka hingke marketing ba sale o kisa knowledge tongna nangnai amtwi sao friends song. Hingke ba experience tongna nangnai. Boyos hingke 18 ni simi 35 bosor jora twi ri mannai direct interview friends song omo hingka hingke. Hingke omo hingke chini Dharmanagar o wngnai 20 ta vacancy ni bagwi. Arpore chini Agartala o jara interview rwnai rok hingke West Tripura, Agartala o omo joto district ni ri mano friends song, no thangwi mano kintu Agartala o thangwi ma rwnai Model Career Center. O jaga thangwi rwna hingkha khe o jaga chini friends song, duita company tongo friends song o jaga o. Omo hingkha khe norok o jaga Agartala o rwnai hingkha khe 25 tarik 11 ta AM ni simi ma rwnai, 25 tarik February. Puila tongo T Staff Petrotech Pvt Limited hinwi. T Staff Petrotech Pvt Limited hinwi tongo, omo hingkha plant engineering. Omo hingkhe friends song Agartala o no posting, beton hingkha hingke 12,000, arpore diploma engineering khaijak hingkhe 15,000. Friends song, vacancy 1, BTech mechanical ba diploma mechanical logo tong nangnai sao friends song omo hingke. Hingke friends song omo hingke qualification motamuti nango, tei kaisa hingke aswk qualification nangya friends song. Reliance Jio Info.com Limited. Reliance of friends song, Reliance Jio o, Jio company o omo hingke o jaga chaita, tinta post tongo. Tinta post ni bisingo bo post o bwswk vacancy abo nailainai friends song. Puila tongo Home Sale Officer hinwi nai. Friends song, Home Sale Officer omo hingke Agartala o no ma khlainai, 9000 beton manai, 15 ta vacancy tongo friends song. 12 pass nangnai omo khe friends song. Omo hingke sale o jodi 1 year experience tongkha hingke preference, preference mane swkang chance mannai hinwi. Maximum 32 bosor ni bisingo wngna nangnai omo khe friends song. Omo khe written tei interview ni bisingtwi twlangjaknai. Tei kaisa Jio Plant Manager hinwi tongo. Omo khe Tripura ni jekunu jaga o posting kwlai mano, 9000 beton omo bo, tinta vacancy, graduate, 2 year experience tongkha hingke sale o bo preference mannai, minimum, maximum boyos omo bo 32 bosor ni bisingo wngna nangnai, written tei interview ni bisingtwi twlangjaknai. Tei kaisa hai Jio Point Assistant Manager omo hingke, omo bo Tripura ni jekunu jaga o kwlai mano, 9000 beton, vacancy duita, qualification hingke graduate, 6 month ni experience sale o tongkha hingke preference mannai, maximum boyos hingka hingke 32 bosor, written tei interview ni bisingtwi. Hingke jara Dhalai ni je Ambassa o jara interview rwna muchungnai rok obo hingke hasing puila ni haino North Tripura ni hai Kachina Home Maker Pvt Limited company o omo 25 tarikh o interview najaknai 11 ta AM ni simi. Sale marketing vacancy post ni bumung wngkha hwnkhe omo bo jaga service ma khainai hwnkhe Ambassa o service ma khainai 9250 ta, 50 taka beton manai, vacancy tongo 20 ta, qualification madhyamik pass, preference mana hwnkha hwnkhe sale o experience tongna nangnai hinwi sao friends song. Boyos oro bo 18 ni simi 35, interview ni bisingtwi kwrwngjaknai friends song. Hwnkhe norok jara apply khaina muchungnai rok hwnkhe norok o jaga thangwi o dini apply khaidi, norok o jaga thangkhe o jaga no form manai, kaisa form nawi, biodata form nawi fill up khlai nokni document xerox khaidi. Friends song, norok o jaga o interview rwna thang hwnkhe norokni NCS ID je sikebo nangnai, NCS ba employment exchange card tabukni je nangnai, National Career Service ni. Hwnkhe friends song, aswkno teisa jotono haino hai hambai.